ntavyo narinzi kuko nari nkiri umunyeshuri mugabo nkumva yuko umengo afite ivyumviro birebire akumva tugumva ko ambwira ko tuzoshinga societe ikomeye mu gihugu hariho n'aka etage ahantu bitangwa kwa nteko umutwe niho twatanguriye turabakozi bashika kuri batatu nawe agira 4 tora amafaranga muri BCAB ugura umwavu ubutekere mu mifuko ya Itrapac assurance ibi iwacu sivyo transport ibi iwacu imodoka ziwacu kuvuga ngo dusange icyo tukeneye cyose muri system muri groupe holding cyose kirimwo. Ubushomeri bwari bwinshi cyane abana baheza amashuri baja mu ibarabara n'abayaciriye hagati ntibaronka akazi ariko yariyumvira ahanini yakunda abanyagihugu ntiyiyumvira ku nyungu ziwe zonyene yariyumvira ingene umwana w'umunyagihugu yoronka akazi. Uyu mukoresha wacu mukuru twita umuvyeyi wacu kandi niko ari n'umuvyeyi wacu jewe namuva nk'umuvyeyi wanje kuko yamenye nkiri muto haraciye imyaka 10 ampaye akazi ndavyibuka igihe yamamagara ambwira ko ashaka kumpa akazi sinavyumva cyane kuko nari nkiri umunyeshuri hanyuma yambwira imigambi myinshi minini y'inguvu isaba uburyo mugabo nawe ntabona ubwo buryo ahantu buri canke ahabuziga mugabo uko yabivuga ndavyibuka umunsi yampamagara hari ku munsi wa gatatu kuri hotel bita Star Hotel hari nka 12 z'umugoroba ambwira yuko ashaka kumpa akazi kandi ko tugomba kuzoba tuja hanze twurira indege tuzana ifumbire tuyidandaza dusumisiona tusoma amadao ama swift ama transfer ama garanti ntavyo narinzi kuko nari nkiri umunyeshuri mugabo nkumva yuko umengo afite ivyumviro birebire akumva tugumva ko ambwira ko tuzoshinga societe ikomeye mu gihugu naravyakira mugabo namera abasoma Bibiliya muze murambabarira namera nka Sara na Abraham bavuze yuko bazovyara mu myaka yabo 90 byari bwiye kwemera kuko nk'umwana w'umuntu nyene rero twatanguye by'ukuri turakanyenyeri gato dutangurira ahantu kwijabe aho bita cyane ngo kuri Avenue de la Mort hari bagasare muri salle de reception hari n'aka etage ahantu bita ngo kwa nteko umutwe niho twatanguriye turabakozi bashika kuri batatu nawe agira 4 rero tubwira yuko akazi kahari tukicara je nkicara kwanje n'umudamu twa Teresa hamwe n'uwundi muntu umunyakiraka yahoraza hageze yuko dusumisiona rero twaricara bugaca bukira ataje no kuturaba tukibaza yuko umengo ngo twakwirikiye by'ukuri atariwe kuko umaze iminsi 3-4 utabona umukoresha mugabo nawe yabari kariruka twabwa duti yamara twisubirire kuroba nk'ababigishwa b'umukama rero byaratugoye cyane kuko jewe uretse ko niga nari sanzwe mfise n'akandi kazi nakora rero naye nagahevye haragira igihe rero niyumvira ko nshobora kuba nafashe ingatariyo rero ariko iyo aramutse aje yadutera intege akatubwira yuko ari kariruka ikaragwana arondera ibyo twokora kugira ngo bikunde dushobore kugira icyo dukoze ndibuka ko kwezi kwa mbere yaraduhemvye mu ntoki kuruma ko nta n'amakonti twari dufise je nahereye kuri 2.5 twacugiye ntiyari makenera umuntu w'umushinga ntari mugabo ndabona yuko mu kwezi ugira kabiri zo bigorana ariko
nibuka yuko kwezi gira kabiri kwezi kwa mbere ko twatangiye mu 2012 kwezi kwa mbere 2013 twarashoboye kuronka isoko gifumbire by'ukuri turasumisiona hanyuma Imana arareduha hanyuma umutima urarema kuko umuntu acabona yuko umengo intango irabonetse rero umukoresha wacu mukuru yari afite ivyumviro vyinshi ko ndibuka ko yambwira yuko yarose ariko arakoresha abakozi barenga 3000 twebwe turi batatu mugaba ikaravuga yuko yarose ariko akoresha abakozi barenga 3000 rero biragoye kumva by'ukuri umuntu 3000 sinibaza ko hari abantu benshi mu Burundi n'uyu munsi babafise rero je karabimbwira ko naramukoze haya makaba ariko arampemba navuga nti yego cyo birashoboka nkitabira kugira ngo by'ukuri be ndicira agafaranga ndabe ko no bandanja mbaho mugabo umutima wanje naravuga ko bidakunda kandi mbere yuko adoshinga banke namwe ni mu vyibaze byogenda gute banke nizingahe mu gihugu ikintu kirika amafaranga y'abene gihugu kumva yuko hari umuntu yogira icyumviro cyo kucubaka kumbure naho yoba ari kumwe n'abandi banyamitahe mugabo icyumviro nyamukuru akaba bakizana urumva yuko byari ntibigoye mugabo uko yabivuga warano yuko umengo arafise kimwe bita mu Gifaransa conviction yuko ivyo ari karavuga bifise ahantu biriko birava rero jewe sinigera mpakane byavuga naravyumviriza mu mutima sinabishirayo gose guko nta cyabinyemaze cyari kihari mugabo hari gihe waba ubundi nagerera mu yindi si nkumva yuko umenge byo kiravuga ndavye conviction bifitiye kumbura ibishobora kuzoshika kuko yari afise ukwitegura no kwivuga shimitse ashize amanga mu byo yavuga rero ivyo yavuga muri byinshi by'ukuri byarashitse kuko ndibuka ko twatangura kuzana ifumbire tuyikura hanze hanyuma n'amakamyo dukose bikatugora ifumbire imikibwa ikazimira ngabo mu nyuma aravuga ati kugira ngo ndavyoroshe reka nigure amakamyo yuwanje kugira ngo nshobore gukontrola transport menye zigeza ha zizanye ibi hanyuma kandi yongera atange n'akazi ivyo birakunda mu maravuga ati rero uko bikunze reka rero nshire rwa ruganda rw'ifumbire nago nyene araguyumvira hanyuma ararondera abahinga ubushakashatsi buraba hanyuma rurubakwa rurahingurwa rurajaho mu nyuma aravuga ati ntibigezaho reka dushireho banke irabaho bafatanije n'abandi banyamitahe barazana imitahe yabo barashiramwo aravuga ati nibikwiye kadushireho assurance kugira ngo ikingire ibikorwa vya misi yose iyo assurance irabaho uyu munsi aho tugeze turiko turaja mu bindi bihugu urumva yuko ni ikintu gikomeye cyane rero majamake mwambajije ikibazo gito mugabo uko nzi ibintu vyagiye birakura yabaye nyenyeri yakira kure mugabo vy'ukuri uyu munsi ahigeze iramaze kubonesha ahatari hato kandi namwebwe muri ngaha ndazi yuko mwaje kwebera yuko iyo nyenyeri yabakiye itaba yabakiye namwe ndazi ko mukiri mu mwiza nuko murakoze jewe ndibuka yuko ndamaze igihe kitari gito nkorera Itracom kuko Itracom niswe umukozi wayo kuva mu kwezi kwa11 mu mwaka wa 2014 rero muti Itracom yatanguye gute ishirahamwe Itracom novuga ko ari ryo ryatanguye ibikorwa nyezina vy'umukoresha kuko ico gihe muri 2014 umukoresha mukuru wacu yarakora jewe ndabizi kuko narabibona nubwo ntari bwa umukozi ariko narabibona yarakora twarabona akazi akora
ariko yakorana n'abakozi bakeya bashika kuri batatu. Ico gihe yakora ku izina ryiwe, hari Etablissement Ntigacika Adrien. Iciyumviro co gushinga societe cagiye kuza mu nyuma muri uwo mwaka muri 2013, aca yiyumvira gutangura inyubako iryo shirahamwe rizokoreramwo. Naho rero inyubako zatanguye ziza guhera mu mwaka w'2014, ari naho ishirahamwe Itracom ryaciye rivuka. Jewe ninjiye mu 2015, ariko Itracom nyezina yatanguye mu 2014, ariko imbere yaho abo batatu bakora n'umukoresha makuru bakorera ku ico ishami bita ETS, Etablissement Ntigacika, bakorera ku Ijabe, niho bahereye mu 2012. Je nagiye rero kujamwa mu 2015 barimutse iyo shiramwe Itracom ryamaze kubaho. Ariho rero shiramwe Itracom ryaciye rihera, rirakora, rirakura, abakozi baraza, baragwira, harabaho byinshi, harabaho cyane cyane cyubakiye kuri transport, ndiba ko yatanguje n'amakamyo 12, mugabo ubu ni menshi cyane, biraduga, abakozi baraba benshi cyane, ubu barenga 300 muri Itracom yonyene. Itracom rero niyo societe rivyara yandi ma societe yose, niyo ryatanguye rivyara yandi. Kuvuga mu nyuma mu byo basanzwe dukora harimo projet bijanye no kuzana abazana umwavu dukuye hanze, twita les engrais chimiques. Rero mu 2015 harabaye inama yabereye mu Buhindi, yahuza abaperezida bose muri Afrika, yabereye mu Buhindi New Delhi. Ico gihe abaguzi atunga baratumiwe ko boherekeza umukuru w'igihugu. Ico gihe haserukirwa n'icegera ciwe ca mbere. Twaciye rero umukoresha wacu mukuru twarajanye muri iyo conference iriko yabera mu Buhindi, hari mu 2011 2015 niho twajayo. Hanyuma mu gutembera aho dutembereza tuvuye muri iyo nama tuja mu kindi gisaka citwa Bombe, niho baza kutwereka ngene basanzwe bahingura amase. Umukoresha mukuru turi kumwe kuko mu mutwe iwe umwavu yarawumva cyane, yarawumaze mu igihe, ashitse aho hantu niho numva akomye induru ngo ndakize kubera abonye nyine bakora umwavu. Ico gihe twavuye takiri kintu twumva umwavu nyine tushika tubukora i Burundi. 11 ntibakora cyo kimwe uko tukora ubu, mugabo lidenela niho ikintu cyahereye ko dukwiye guhingura umwavu w'ikizungu dukoresheje amase, ko nayo bakoresha amase. Ico gihe niho haciye havuka societe Fomi. Pole kugeza aho ishinga Fomi ryavuye rirabaho, icyumviro gihereye mu Buhindi. Sinobidea ko mu mutwe hari habirimwo, mugabo kuja mu Buhindi yabaye inkabuzo gose yo ko nakoresha gukoresha amase yacu y'ikirundi n'ibindi byose. Ishamwe rero Fomi lava naryo riravuka mu 2019 tariki 4 z'ukwezi kwa kabiri, ni ishamwe Fomi ryaciye rivuka. Umukoresha wacu mukuru mu iyerekwa ryiwe afise yakoze kimwe arona n'ikindi bijana. Umwavu wacu twadukeneye kuwutekera mu mifuko, mbega none tuzowudandaza gute? Iciyumviro c'imifuko gica kiraza, kije naco nyene kica kijamwo, kuvuga ngo twiyumvira gukora ishirame ryitwa Itrapac. Natari ryo ryatanguye ngombye kurivuga kuko vyarazananye, burya amashini yo muri Fomi nayo muri Itrapac yarazananye, naho tashiswe aba install ubwo nyene, ariko yarazananye, yari ngaho yagiye kwanyisa gusa mu nyuma mugabo yari muri stock. Aho rero nishiramu rya Itrapac yaciye riza ugati none ko dufise umwavu tuzibana tugura imifuko ko twarayimport mu Buganda no mu Tanzania, tereka tuyihingu tukora ishira hamwe naryo rihingura iko rikora imifuko. Burya ishira hamwe naryo Itrapac naryo nyene ribaje ariko rivuga inyuma mugabo ubu ryaje imbere ryazananye na Fomi mu rukurikirane, mwari kubera ko byazananye birateba gusa kubishira mu ngiro ko Fomi yadusaba inguvu nyinshi cyane kugira ngo dushobore kubikora. Tubana guhagarika bimwe, tubana dukora ibindi, ariko na Itrapac iravuye irabaho nayo nyene. Ako imbere ko Itrapac ibaho harabayeho
yani mashirahamwe banki yacu yitwa BCAB nayo nyene yaravutse irabaho muri bya vyumviro vya mukoresha mukuru ibanki ivuga mu bintu vy'uburimyi sivyo arabona yuko itikwiye yonyene kwakwiye kwaho n'ikindi kintu cyo yifasha muri iyo domaine y'uburimyi sanzwe inagoye bica bizanana na assurance zose zarazananye zatandukanye gusa gatonya kuko BCAB yavutse itariki 21 y'ukwezi kwa kane 2020 inkinzi kivuga itariki 11 z'ukwezi kwa gatatu 2021 uko niko haci haza BCAB haza niki ni assurance y'inkinzo mu nyuma Itrapac nayivuze yaje mu nyuma yazo mugabo ibikoresho vyaho byari bisanzwe biri ngaho icyakurikiye ko mu nyuma ni Itracom Fertilizers yo yaciye ikurikira muri Tanzania ni mu 2022 niho yaciye itangura ubu ku kivi kurahingura umwavu dufise projet y'amatoni umuriyoni ku mwaka. Ishirahamwe Itracom Holding nishirahamwe rikurira yani mashirahamwe uhereye kuri Itracom hanyuma haravutse FOMI hanyuma haravuka banki BCAB haravuka nishirahamwe assurance inkinzo haravuka na Itrapac. Izo zimaze kuvuka umukoresha mukuru arabona yuko ari byiza kugira ngo bitunganywe neza hakwiye kuba ishirahamwe rimwe rijejwe gukurikirana ibikorwa by'amashirahamwe niho rero havuye Itracom Holding. Iriko irakugwa na groupe Itracom bifitiye akamaro igihugu ari bo bene gihugu. Akazi katanzwe ni kenshi cyane. Hari abandi ba beneficia indirectement. Abo bakanye nabo bakozi babo abo nabo nyene baravuzwa d'abord. Abo bakozi bose barakotirizwa muri NSS. Hari na pension complémentaire. Ivyo ari kuva ko ndavuga ku bakozi direct bakora mu ishirahamwe. Uwoje inyuma avate aje inyuma hariho ya makori dutanga. Amashirahamwe yose atanga amakori. Umbe ntafise biharuro neza umva nti umwaka mbega BCAB yatanza ngahe FOMI yatanza ngahe takabatanza ngahe mugabo turamaze no kuronka agashimwe nk'umumeilleur contribuable mu gihugu. Yahageze aho ushaka kuri urwo rugezo uba wumva ko ufite ikintu kuratera cyane gikomeye. Sinico gusa mukoresha wacu yama yarose ubushimwe atandukanye. Mu nyubako zitandukanye mu Ruyigi mbere batanze agashimwe yaterereye mu kubaka province mu Ruyigi yatereye kubaka province mu Kayanza twaraterereye mu Yinga yaratereye mu Karusi yaratereye Rumonge yaratereye Rutana yatereye ma stade mu Cibitoki aterera ibikorane by'umukuru w'igihugu arafasha abantu benshi bamwitura zish akora amasoko mu kuyubaka ahangaha mu Kamenge aterereye twaraterera ibitaro mugira neza mu Igitega ibintererano nyinshi cyane uravye bikwini ikora umukoresha wacu akora muri groupe Itracom ni vyinshi cyane kuvuga ngo akarusho ni kenshi cyane baba bakozi n'imiryango yabo baba abandi ba beneficiaire bo hanze cyaba n'igihugu akarusho ni kenshi cyane nta nubwo kwibagira si Burundi gusa bega yabandi ariko baraza basaba iyo fumbire ntumva ko twari n'umuntu no gukiza n'ibindi bihugu byo hanze tubashiriye ya technology yacu nabo nyine bakagubwa neza kuba technology ivuye ngaha rero uwo biragutse cyane umuntu agerageje kubivuga biragutse cyane. Kindi umukoresha mukuru jewe maze gufata ahora dutumirira no gukundana twebwe hagati yacu tukagira umuzingi umwe hama tukakundana tukakomezanya kuko urukundo nigo ruturanga muri groupe Itracom nigo yama aduhanura nimukundane nimureke ubuntu ariko muje ku kivi kimwe
mufatane amaboko mukora akazi hama ishirahamwe ritera imbere twese dutera imbere. jewe namwigiye ko ibintu byinshi kuko umuntu maranye imyaka 10 urumva yuko muba hari byinshi umwe n'undi baba bariganye canke umwe aba yarize ku wundi. Nemeza ko naje ubwanje kumukwirikira hari icyo Imana yagomba guko nk'umwana w'umuntu guheba akazi wari urimwo ukwirikiye umuntu akubwira ngo ingo tugende nzo kugira abarovyi b'abantu byari bigoye kwirikira kuvuga uti none ko nari mfise contrat muri leta ntihari bwahere nkwirikiye umuntu atakintu kigaragara afise byari bigoye. Ariko ndashima rero navuga nti Imana yo mwijuru guko niyo yansunitse kumva no ufata ingingo yo kumukwirikira. Hanyuma rero nkavuga nti burya abantu bakuze canke badusumba iyo baduhanuye batubwiye ikintu rimwe na rimwe hari gihe wundi ngo mutima mweranda aba yabagendeye ugasanga hari mwiyerekwa rivuye mu ijuru. Twe turi bato canke turi mu myaka mito tudakwiye kuja ngaho tuvuge duti oya twebwe turacayitera tukarisama ivyiyumviro vyawe wewe mutama urashaje sino gukwirikira. Ugasanga rero iyo utagyumviye ugasanga urahomvye. Rero ndavuga ko ingingo nafashe si jewe nayifatiye, hariho ubundi bushobozi bwansunitse gukwirikira kumva ko vyari bigoye gukwirikira muri ivyo bihe. Rero ndashima Imana ko vyagenze uko vyagenze. Uyu munsi nkaba naravuye muri kuri Avenue de la Mort nkaba ndi kumwe n'abandi tugeze kuri Avenue de la Vie. Biragoye kugira ngo abantu bose bashobore kumva uko jewe ndavyumva kuko urashobora kuvyara abana bose basanga hariho umwana avuye bakugora. Mugabo uko numva nobwira abakozi baba abaje uyu munsi turi kumwe canke abazoza ejo, ikintu ca mbere nuko akwiye kwabizigirwa. Nizera ko jewe uyu munsi nacari kumwe nawe guko Imana yafashe nkaho umwizigirwa kuko iyo ntaho umwizigirwa tuba twaramaze gutandukana nawe kandi kanatsinda yama bivuze ati jewe umuntu atari umwizigirwa iyo dukorana impwemu yanje iravyumva. Rero nsaba abakozi dukorana kwa bizigirwa ntibarabe cyane ivyo aho abandi batanguye baba bageze bace bavuga bati najewe ngomba nce niruka ndahashike, ariko umuntu wese afise umugisha wiwe kandi bagende buke buke ico Imana ateguriye umuntu burya aragishikako. Yenda basaba gukunda akazi hanyuma ntabasaba kugakorana umwete wose. Nababwiye ko tugikirembe tucirashe ntafashanyo byose bizova hehe mu maboko yacu katramaze akubibona. Habe kindi no gusengera amashirahamwe yacu, gusengera umukoresha wacu mukuru n'umuryango wiwe kugira ngo ivyiyumvira Imana yamushizemwo bibandanye vyaguka ejo twumve hari ikindi kintu yazanye, twumve ejo turiko avuga ati ngo tuba tuja naho dukora ikindi sivyo kuvuga ngo tuzokwisanga muri groupe Itracom service yose ushaka cyangwa produit yose ushaka ushaka kuyironga. Tora amafaranga muri BCAB ugura umwavu ubutekere mu mifuko ya Itrapac, assurance ibiwacu sivyo, transport ibiwacu, imodoka ziwacu, kuvuga ngo dusange icyo tukeneye cyose muri system muri groupe holding cyose kirimwo. Ntitrabishika ko rero vyose mugabo ukumbura umukoresha wacu mukuru byose birashoboka. Reka abakozi tujamwe tumushigikire sivyo, yaduhaye igikorwa ntidusubire kumuruhisha. Oya ahubwo ati yaduhaye kanako dukore kadukore nka abizigirwa hama nawe aje mu bindi abandanye imbere aje mu bindi tumukurikire mugabo ati abo nasize ngaha bariko babikora neza, abo nsize ngaha babikoze neza, tubandagira nkagira umuntu azomusubiza inyuma. Nico rero novuga
ni gukunda akazi, gutonda ku masaha, kuba bizigirwa, akutiba, hanyuma byose iyo Mana duhaye iyo ngabire iyo shirahamwe ryacu tubananye no kuyisenga, hama dusenga n'umukoresha wacu mukuru n'umuryango wiwe, ibisigaye byose nibaza ko bizogenda neza. Umuvyeyi nyene yiyumviriye ku bushomeri buri mu gihugu. Ubushomeri bwari bwinshi cyane, abana baheze amashuri baja mu ibarabara n'abayaciriye hagati ntibaronka akazi, ariko yariyumvira ahanini yakunda abanyagihugu. Ntiyiyumvira ku nyungu ziwe zonyene, yariyumvira ingene umwana w'umunyagihugu yoronka akazi. Akiyumvira wa wundi atahejeje akazi agakireya n'akandi kazi gatoyi kugira ngo nawe aronke ico agaburira abantu, abagaburire n'umuryango. Rero muri iyo ntumbero mu gutanga akazi ntiyita ku bwoko, ntiyita ku idini, ntiyita ku ntara, ntiyita ku myaka, kuko harimwo abakozi bakuze, harimwo abakira abajene, harimwo n'abatahejeje amashure kandi bakaronka akazi, bakaronka ingene batunga imiryango. Igihugu iyo abakozi bashishikaye bagwira uko bagenda baguka, twari twavuze ko bahetanguye ari nk'abakozi 3, ubu bageze mu bihumbi n'ibihumbi. Uko rero vyagiye vyiyongera niko n'amakori yagiye araduga mu gihugu. Uko amakori yaduga niko n'ikigega ca leta cagenda kibomboka. Ico twifuza ko umukozi wese yagiriwe amahirwe agakora muri iyi groupe ya Itracom Holding, nuko kira mukozi wese yogerageza tukamwigira ko tukigira ku mboneza yatubereye imbere muri aya mashirahamwe, kuko caba igihugu carahungukiye, yaba umukozi yarahungukiye, imiryango yacu yarahungukiye. Ico nohanura rero abakozi nuko bogerageza bagakunda akazi, bakamwigira ko kubw'urukundo n'ubwira yatweretse, agashishika umwe wese nawe akiyumvira uwo mutima wo kwagura, yiyumvira mwene wabo, akiyumvira ku bashomeri bari mu ibarabara, akiyumvira no ku gihugu cose muri rusange. Muri ico gihe umuntu wese niyagira umutima wo kwiyumvira mugenzi we, akagira umutima wo kwagura akazi, abantu bose ubushomeri bwoheza bukagabanuka, n'igihugu kigatera imbere. Ntitwikumire ko ivyo umuntu arose yiyumvire kwagura, nk'uko twabonye akakarorero uko vyagiye vyaguka niko igihugu cakiye gitera imbere. Nababwiye ku vyayo makori ko uko abakozi biyongera niko ikigega naco cabomboka. Nk'uko rero umwe wese mu bakozi yokwiyumvira akagira vision yo kwagura, akiyumvira kwagura ibikorwa, ati jewe ico nkoze niyumvire kuri bagenzanje, niyumvire ingene boronka nabo ingene bava mu bushomeri, igihugu cacu coheza kigatera imbere. Ayo masosiyete arakontribuwa muri ekonomi y'igihugu, arafise uruhara rukomeye, arafise icyo afasha cyangwa arakontribuwa muri ekonomi y'igihugu, kubera izo sosiyete zose zirariha amakori neza kandi zikariha ku gihe, akinjira muri trésor public ku gihe, notama zirariha le TVA, sosiyete zirariha IRE, impôt sur revenu d'emploi, ikori ku bakozi, hama na IR, impôt sur résultat, ikori ryo ku mwaka, n'ayandi makori biba bikenewe mu gihe cya dédouanement, na kuvuga ngo byose bikorwa mu mucyo muri transparence. Ego ni na mpamvu le PDG, notre PDG yararonse agashimwe k'umutangakori mwiza, le meilleur contribuable de l'année 2021, gatangwa na Obert buri mwaka. Yarakaronse ako gashimwe, bivuze yuko dukontribuwa muri trésor public mu kuriha amakori kandi tukariha neza kandi ku gihe.